اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дерриг салам-маршалла, къинхетам хилла бусулба нахана массарна. Эфирехь ю «Ийманан шовда» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, вай рогӀера передача дӀахьош тахана шу хеттарш дош даьхкина хьошалгӀахь ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам-маршалла хуьлда. Делера салам-маршалла шуна, вайна бусулба нахана массарна а хилийла, шу марша а догӀийла. ДӀайолайо передача. Дика хир ду. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, бусулба нахана Дала тӀедихкина хилла долу декхаршех, Ӏибадатшех хаа, хӀинца бусулба динехь ламазо дӀалоцуш йолу меттиг. Мел адамна пайденна ду иза, мел адамна гӀо деш ду иза, адамо мел само ян езаш хӀума ду и ламазах лаьцна, доццанга лаьцна аьлла вай. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Ламазах дерг-м даиманна олуш, даим хьахош, ерриге шен уьмрехь ламаз Ӏамош хила веза аьлла вайн хьалха дӀабаханчу баккхийчу Ӏеламнаха, рахьимахӀумуллахӀ таӀала, Дала къинхетам бойла царех. Суна а ламазах лаьцна дийцар мелла а и дезаш ву со, и хазахеташ ву со. ХӀунда? Вайн бусулба динан арканашха коьрта меттиг дӀалаьцна, шахӀадат далийначул тӀаьхьа уггаре ша хьалхара рукна ламаз дар ду. Ламаз дар Дала перз дина тӀедиллина, Къуръан аятца вайна билгал а дина, бусулба нахана данза ца долуш йолу ду. Оцу ламаза хьокъехь уггаре ша суна цуьнах хазахеташ дерг хьахо лаьа суна. АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. БисмиллахӀир-рохьманир-рохьим. Иннас-салата, и ламаз, танхӀа Ӏанил-фахьшаи вал-мункари, боху Дала Къуръан чохь. Баккъалла и ламаз аша деш хила долу массо а ирчачу хӀуманашха а, адамашлахь оьгуш долуш долу, халкъалахь оьгуш долчу ирчачу хӀуманашха а, вал-мункари, Дела реза воцуш долуш долчу хӀуманашха а шу духа детташ ду шуна и ламаз аьлла, Дала Ша Къуръан чохь билгалдина. Ткъа юха а хаттар да а тарло эццехь. Делахь, ламаз деш ма ву и цхьа хьанех. Къуръан чохь Дала ламазо массо а вочунна вухаветта а ма бахара, и моллас и ма дийцира, ткъа и цуьнгара хӀара бехкаш а ма буьйлу, ала тарло хӀуманна чекх хьовсуш болчу наха. Уьш бакъ бу. Ламазо вухаветташ хилчахь, цаьргахь, ламаз деш болчу нахехь, Дела реза воцург хила ма ца деза. Цундела бакъ бу уьш шайн дашехь. Амма цхьа бакъ ду. И ламаз Дела реза волуш хьан нислахь, Дела реза волчу кепара ахь и дахь, шен хан тергал еш, шеца хушуъ, тазарруъ долуш, хьаставалар, Делах кхерар долуш, хьайн и кхочуш ца хиларна кхоьруш волуш, шен хан тергал еш, баккъалла а Далла хьаставелла, ламаз деш волуш волчу стагал Далла герга кхин воьдуш меттиг яц, дуьхьал хӀоьттина Делаца къамел деш ву и ламаз деш волуш волу стаг. Ийяка, хьуна, хӀай тхан Дела, наъбуду, оха лолла до, бохуш, Делаца къамел деш ву иза. Хьажал хитӀабе кап далош. Ва ийяка, хьоьгара, настаӀин, оха гӀо лоьху, бохуш, Делаца къамел деш ву иза. Оццул Далла герга а вахана, Делаца къамел деш долуш долу Ӏибадат ду и ламаз. И ламаз деш волуш волу стаг массо а вочу хӀуманах, ирчачу хӀуманах вухатухуш хилчахь, и ламаз шен къобал ца хиларна кхоьруш дан дезаш ду и ламаз. Майраллица, турпалаллица гӀараваьлла волуш волу Турпала Ӏела, каррамаллаху важхӀахӀу, Дала юьхь сийла йойла цуьнан, ламазана и хӀоьттинчу хенахь, и Делах кхерана веше, гуттаре ша гӀеллой таьӀаш хилла-кх иза. Ма доккха дика дина хилла цунна Дала, цуьнга тарлуш, вешан ламазехь баккъалла Далла хьасталуш вай и ламазаш дахь, массо а вочу хӀуманах вай духа а деттар ду оцу ламазо. Ӏибадатех коьрта Ӏибадат ду и цхьаъ, шолгӀа, бусулбанна, керстанна юкъахь доза ду и ламаз аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Дозано хӀума къастадо дехьа-сехьа а олу, хуьлу оцу дозанна. ТӀаккха и доза и хилчахь ламаз дийриг бусулба вагарвеш, ца дийриг ца вагарвеш бохург долу цигахь, ТӀаккха бухе хьо вахчахь. Цундела и ламаз уггаре ша коьрта Ӏибадат дуй хиъна, кица дина цуьнан. И ламаза кица дина, цхьа къонах вехачу меттехь цуьнан уьйтӀахула дӀадоьдуш доккханиг хи хилча, массо а заман чохь оцу хи чохь луьйчуш дийнахь пхоьзза, оцу хи чохь и луьйчуш хилчахь, дегӀа тӀехь мода юьсур ярий цуьнан аьлла хаттар дина, юьсур ма яц иза. И санна, пхи ламаз, шен дан ма-деззара, шен хан тергал еш, шен къобал ца хиларна а кхоьруш, хьаставелла Далла, Делах кхийрина, и ламаз деш волуш волчу стагана тӀехь къинош дуьсур дац. Къинош дуьсур дац, аьлла, цундела ду и ламаза вайн динехь уггар коьрта меттиг лаьцна. И уггар коьрта меттиг лаьцна ду, тӀаккха иштта и ламаз коьрта меттиг цуьнан юй хиъна, динан арканаш коьрта рукн и юй хиъна, бусалбанийн, керстанийн юкъахь доза и дуй хиъна, лардеш ламазаш дечех дойла вай Дала. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца и ламаз а бусалба динехь парз ду иза, тӀаккха бусалба, керста къастош доза ду эли ахь иза, дика Ӏибадат ша, деза Ӏибадат ша, Ӏибадат ду иза. Делахь адам ледарло еш, цхьадолу адам ламаз ца деш хуьлу-кх иза, масалан. Дела цхьаъ ву цо, пайхамар бакъ ву цо, тӀаккха хуьттаре яц и ламаз тӀехь. Делахь шен ледарлонна Ӏасаллина и ламаз ца деш хуьлу. И ламаз ца деш волу стага а валар нисделча, и велла волу стага а шайн доттагӀашна, лулахь болчарна а и вовзаш хилча, тӀаккха и бусалба вацара, и ламаз деш вацара, и керста вара, и жоьжахати гӀур вара олий, цхьаболчара шайн иштта къамелаш деш тарло. Иштта хӀума нисделча а, буха бисинчарна хӀун декхар ду тӀехь? Хьовсал, хьалхарчу хаттарехь жоп лучу хенахь, и ламаз бусалбанна а, керстанна а юкъахь доза ду бохург аьлла ас, пайхамар даш тӀе а доьгӀна, оцунах вуха а ца волу со, амма цхьа бакъ ду. Динан арканашха оцу ламазал хьалха кхин цхьа рукн ю, шахӀадат ду. ШахӀадат хӀун рукн ю аьлчахь, Дела цхьаъ вар, шена Ӏибадат дан, шена лолла дан хьакъ волуш АллахӀ цӀе йолуш волу цхьа Дела бен, кхин Дела ца хиларца тешалла дар ду, Мухьаммад-пайхамар, РасулуллахӀ, Делан элча хилар тешалла дар ду. Оцу шахӀадатаца керста хьолера стаг бусалба хьоле волу. Бусалба хьоле и ваьллачул тӀаьхьа важа йисина йолуш йолу йиъ рукна: ламаз, закат, марха, хьаьж дар, уьш цуьнан кхачо цуьнан ца хилчи а, бусалба волчуьра дӀа ца ваьлла иза, шахӀадат чуьра дӀаваьлла ца хилча. Дела, массо а хӀума гуш волуш волу Дела, чекххьаьжна ву оцу балхехь. «فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء». Шена луучунна гечдеш ву и Дела, шена луучунна Ӏазап луш ву и Дела. Къуръан чу цо ша иштта билгалбина, ша иштта хилар. Цундела и ламаз, цуьнан хила йолуш йолчу ледарлонна хан тоьхна, Ӏазап дала герга ду Дала цунна, шена лаахь гечдина хьалха вита герга ду и Дала. И Делехь ду. Вайн бакъо хӀун яц, и стаг ламазехь ледар вара аьлла, и керста ву аьлла, и дӀаволларехь цунна тӀехь оьшуш долуш долу хӀуманаш, гӀопал а дина, ледар а хилла, и тесна вита вайн бакъо яц. ХӀунда? Дала кхоьллина Делан лай ву и, Дела цхьаъ варехь ву иза. Цундела цунна таӀзар делахь а, цунна къинхетам бар делахь а, и Делехь дуй хиъна, оцу стагана тӀехь, леррина лелачу стагана тӀехь дерриг, дерриге а дар хьакъ ду вайна, буха дуьсучарна тӀехь. ТӀаккха эвлияаша ала а аьлла, цхьацца меттехь бусалба нах эвлияийн даржел шайн дарж лакхадолуш меттиг хуьлу церан аьлла. Ой, эвлияийн даржел мискачу нехан дарж лакхадолуш муха хир ду аьлла, хаттар кхоллало эццехь. Оцу эвлияашна Делах бехк хетарна, ледар лелла волуш волу стаг Деле веха бехк хета царна. Ткъа мискачу наха гуллой, хаза махе зуькар дой, И стаг, оцу стагана и мел лой, и Деле воьху цара. Шайн зуькарна куьцца хьалахӀоттадой. Иштта болуш уьш баьхкинчу муьрехь, эвлаяийн лакхабевлла уьш аьлла, и миска нах, и Делан лай вехарехь, цара беш болу болх бахьана долуш, Дала царна доӀина жоп лой, оцу стагана гечдеш долу дела, эццехь аьлла царна, эвлаяийн дарже лакхабевлла меттиг хуьлу церан аьлла. ТӀаккха оцу кепара ду оцу Делан къайленгахь долуш долу хьал ду, цунна гечдар, цунна Ӏазап далар, веза хила волчу Дала, Делан къинхетаме хиларх тешар лойла вайна. Важа Ахьмад-Хьаьжа, и ламаз деш волуш волу стаг, ламаз дӀалелош волуш волу стаг, дукхахьолехь цхьаволу боьрша нахехь хӀинца къаьстина вай хьаэцча, и ламаз даима цӀахь деш верг хуьлу, и ламаз даима маьждигехь деш верг хуьлу, тӀаккха шена лиъча маьждиге воьдуш, маьждиге вахана ледарло еш, цӀахь ламаз деш верг хуьлу, и ламаз деш долу парз ламаз маьждигехь дича, дахь мел сутара ван везаш ву стаг, муха хьахийна ду иза жамаӀатехь маьждигехь ламаз дарх хьокъехь? Алама. И дина долуш долу хаттар шина декъе декъа жоп дала лаьа суна цунна. ЖамаӀат пезилатал хьахаярца, цуьнан селал хьахаярца а, и жамаӀат маьждигехь хӀоттадарца, цуьнан селал хьахаярца а, шина декъе декъалур ду ас цунна жоп. Хьалхарниг, и ламаз жамаӀатехь дарх лаьцна хьахо лаьа суна. Делан салам хилларг Делан элчано шен дашехь гучудаьккхина, къонахчо жамаӀатехь дина долуш долу ламаз 25 даржехь лекха ду, ша хӀоьттина динчу ламазал аьлла. Цхьацца меттехь хьахийна, 27 аьлла хьахаелла меттиг а ю. Хьовсал, вежарий, 25 даржехь и лакхадолуш хилчахь, мел хазнаг са ю иза. Ши стаг дӀахӀоьттина ламаз дахь а, жамаӀат ду иза. Тоба сов мел хили, жамаӀат тоба сов мел ели, а дарж лакхадер долуш ду оцу ламаза, хӀунда аьлчахь, оцу жамаӀате хӀуьттуш болуш болчу нахана юккъехь Далла гергахь шен ойла нисъелла, шен нийят нисделла, шен Ӏамалаца Дела резавеш болчу некъа кхачавелла волчу цхьа стаг оцу юкъахь хилчахь, цуьнан беркатана массеран ламаз къобал хуьлу церан. Имама ламаз нагахь санна къобал хиллехь, тӀаьхьахӀиттинчу тобанниг массеран къобал хуьлу церан. Оцу юккъехь цхьаьнниг къобал хиллехь, цуьнан беркатана оцу имамниг, оцу жамаӀатниг массеран ламаз къобал хуьлу церан. Иштта долуш долчу оцу даржаца вай вовшийн гӀо дайтар дуьхьа, вай цхьаьна тохар лиъна жамаӀат тӀедиллина вайна цхьаъ. ШолгӀа жамаӀате дахарца, вай цхьаьна деттадаларца, маьждиге вай хьуш хилча, масала, оцу маьждигехь вай цхьаьна деттадаларца, вовшийн куьг лаьцна, вовшашна мара иккхина, вовшашна велавелла, векхавелла, вовшийн везарца, вовшашка хьовсина вай хиларо, вайн дахар хазадо вайн, вайн дахар тадо вайн, вайн уьйр хазайо цо, гергарло чӀагӀдо цо. Иштта, тӀаккха оцу ламазана вай хӀиттинчу меттехь, жамаӀатана вай хӀиттича, паччахь верг а, бежӀо верг а, лай верг а, совдегар верг а, цхьатерра шен могӀа бина дӀахӀуьттуш, вай дерриге а цхьа тардеш, цхьаьнга тардеш хуьлу вай эццехь. Цуьнан чулацам хӀун бу? Вай дерриге а оцу могӀаре хӀиттина дерш Делан леш хилар ду-кх. Вай ваьшна тӀеэцна. Иштта адам жамаӀатехь хӀоттар оццул лекха ду, ткъа и маьждиге дахьар, хӀо лаьтта тӀехь маьждигаш хӀун ю хьуна аьлча, Делан хӀусамаш ю. Масжид бохург Ӏарбийн дош ду иза, шена чохь сужуде воьду меттиг бохург маьӀна ду цуьнан. Вай маьждиг бохург масжид бохучуьнга тардина аьлла вай, шена чохь Далла Ӏибадат де, сужуд до меттиг бохург ду масжид бохург. ТӀаккха Дала ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаьжан цӀа доьгӀна ваьллачу хенахь, цигахь хилла езаш йолу цуьнан дечиг ерг а, тӀулг берг а, нехаш олу-кх вай цунах, гӀишло ечу хенахь хуьлуш йолу, уьш ерриге гулйина, ата-ате мохе таса аьлла, Дала омра а дина. ИбрахӀим-пайхамаре уьш хӀаваэ тасийтина, мохе тасийтина. Дала шен нуьцкъаца хӀара дуьне ма-дду уьш дӀасаяржийна. Эццера мохо яхьана оцу хьаьжин цӀа догӀучу хенахь, цигара схьаяьлла йолуш йолу и цуьрга охьайоьжна-йоьжначу меттехь Делан цӀа догӀург хилира, Делан кхел сецна. Эццехь долуш долу и Делан цӀенна тӀе а вахана, и Делан цӀенна тӀе а вахана, и ламаз деш мел ву, Делан Ӏуналлехь ву иза, Делан Ӏуналлехь ву иза, массо а цуьнан вахарехь а, цуьнан леларехь а, цуьнан балхехь а, цуьнан дегӀан могушаллехь а, цуьнан даьхнехь а Делан Ӏуналле хиларе терра, массо а хӀумангахь паргӀато хир ю цунна. Иштта оцу маьждиге а вахана и ламаз дар, доккханиг, лекханиг ду цунна, дӀабоккху-боккхучу когаца. Цо мел хьаьшна долуш долу латта, и цунна, и дӀавоьдуш, цунна мел гина долу хӀума, са дерг а, са доцург а. Кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь хьанех маьждиге воьдуш вайна шайна аьлла тешалла дийр долуш ду. Шен дог оцу маьждигех хоттаделла волуш волу стаг, и декъала хиллачу нехан тептар чохь цӀе йолуш ву. Оцу маьждигах букъ бетташ, оцунах херавуьйлуш лелларг, вайн бан ма бу цхьа нах, шайн чохь ламаз до цара. Маьждиге бахар дац церан. Оцу кепара ламазана аьрха лелла болуш болу нах, маьждигах пе бетташ лелла болуш болу нах, лечу хенахь ийман доцуш баларна а кхерам бу. Цундела ледарло ма яхьара ала лаьа суна вайн вежаршка, вайн йижаршка, оцу жамаӀате бахарна, маьждиге бахарна. ЙогӀур ю аьлла цхьа зама, эхар заманахь, тахана вайна еана иза, маьждигаш дугӀуш хир ду, амма иза маьждигашка нах кӀеззиг оьхуш хир ду. Оцу заман чохь болуш болу Ӏелам нах гӀопал хир бу, оцу маьждиге бахарха нах сутара беш царна хьехамаш барха. Цаьргара зулам хир ду, цаьргара питана дер ду, бохуш, тхо дийца ма дийцина. Ас со оцу юкъахь вуй ма хаьа суна. Со ледар вуй ма хаьа суна. Цундела сан дехар ду Ӏелам нахе, дӀо нах тамаш бичхьана, цецбевлчхьана, цхьа даккхий жайнашкахь гина долуш долу хӀуманаш дийца, дуьйцуш зама ма яйахьара маьждигашкахь а, мажлисашкахь а, ламазах лаьцна дийцахьара, жамаӀатах лаьцна дийцахьара, и жамаӀате бахар долчу дазаллех лаьцна дийцахьара, къаьсттина буьйсанан ламазашах лаьцна вай тӀаьхьа хьаха а дийр ду иза, оцу ламазашах лаьцна а дийцахьара, оцу адам самадоккхур дара. Тахана вай гӀопал ду цунна, хӀунда ду? Нохчийн, гӀалгӀайн чохь цхьа а маьждиг доцуш. 60 шо сов зама яхна вайн дӀа. Религия опиум народа аьлла оьрсийн маттахь дала ду ас, и массо а жимий, воккхий кхетийта. Идеология оцу партийн кхетаме кхиор некъ, церан идеологи бохург динах адам дӀахьовзадар дара. Бусалба дин делахь а, керста дин делахь а, динах адам букъ тохийтар дара церан Ӏалашо, церан тойна дахкаделла. Церан тойна дахкаделла, уьш шаьш буьйхи, уьш Делан довхой хилар бахьана долуш, церан пачхьалкх юьйхи. Тахана Дела шен къинхетамца массо а хьо бӀаьрг мел тоьхначу меттехь дугӀуш маьждигаш ду вайн, деш маьждигаш ду вайн. Ша оцу чу воьдуш паччахь ву вайн. Массо а вайн куьйгалхой оцу маьждиге боьлхуш го вайна. ГӀойш эцце дейнаш жамаӀат, тӀаккха ма хилийша гӀопал бохуш, вайга омра деш Ӏаш паччахь ву вайн тахана. ТӀаккха оцу паччахьо дешча нисса кхоалгӀа дакъа мукъане Ӏелам наха болх бахьара, хӀара дин айдарехь. ХӀара дин айдарехь, хӀо динехь нах самабахарехь, ламаз жамаӀат дийцарехь, жумӀат дийцарехь, маьждиган сийлалла йийцарехь, эцу чу ваханчун йолу ял йийцарехь, оцунна букъ тоьхча долу Делан оьгӀазло йийцарехь. Ӏелам наха жима къахьегахьара, тӀаккха оцу вайна Ӏалашо а лаьцна паччахьо беш болуш болу кхайкхам дузийша маьждигаш, дуьйлийша маьждига чу, беша, схьалацийша Делан некъ, Делан динах тасалойша бохуш долчу омранна муьтӀахь хилла сойццарш хир дара вай, вай къахьегахьара, вай къа ца хьоьгу, со а ледара ву, кхиболу Ӏеламнах ледара бу, цхьа зимма оцуьнгахь вай самавахьара аьлла, и кхайкхам бу сан сайн меттиг баьллачуьра. اللهم بارك على محمد. Божа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца хьайн жоьпехь ахь хьахади, куьйгалхочо маьждиге гӀо бохуш хилар, куьйгалхочо маьждиге дуза бохуш хилар, тӀаккха хӀинца шена куьйга кӀелахь беш, ша аьлларг дан дезаш болу наххий, шена царна белхаш беш болу наххий, цаьрга а шу ламазе дахарх ледарло еш ду шу, ламазе гӀо аьлла цо. ТӀаккха адам а маьждиге алсам да доделча, тӀаккха цхьаболу нах а цхьа хӀумаш Ӏуьтту ца Ӏуьтту, цхьа хӀума ала ца олуш ца Ӏа, хӀинца паччахьо ала аьлла маьждиге волавелла, хьанех цуьнан мел хир яцара бохуш, тӀаккха иштта цунах цхьа жима ца кхетарш хуьлу, цунах лаций ала ахьа волий билгалдийр ма дара и хӀума. Дела реза хила хьуна и хаттар хӀоттийна, халкъалахь лелаш ду и хӀуманаш. Сан лере а кхаьчна, соьга а цхьацца хеттарш а дина цуьнан хьокъехь. ХӀинца вай массарна а дӀакхайкхош дӀаэр ду. Дуьнен чохь диъна некъ, биъна некъ бу къаьмнашлахь. Дин дӀакхайкхочу хенахь, бусалба дине нах кхойкхуш пайхамар заман чохь дуьйна схьа, къаьмнашха коьртачу наха иман диллича, оцу цуьнан къомо иман дуьллуш. ТӀаккха эла велахь а, паччахь велахь а, цо иман диллича, оцара иман дуьллуш. Массо а динехь а деана, и бусалба динехь хилла ца Ӏаш, керста динехь а тӀехь. ТӀаккха, хӀунахь дина паччахь, князь, креститель вара, тӀаккха оцо, жӀарна гӀуллакх дарна тӀе а лаьцна, тӀаккха рус жӀарна гӀуллакх дан йолаелира бохуш, вайн исторехь схьаюьйцуш лаьтташ ма ю иза. И санна, массо а меттехь, вайн бусалба динехь, коьрта болу нах кхетаме болчу меттехь, цара дин тӀе а оьций, тӀаккха церан подданныйш дин тӀе оьцуш дина. Хьажал, омранца ма оьцу цара тӀаккха иза, оцу шайн коьрте хӀоьттина волуш волу стеган омранца оьцуш ма ду цара иза. ТӀаккха уьш Делах кхеран дин тӀе эцнарш хуьлу те, паччахь кхеран дин тӀе эцнарш хуьлу те аьлча, Делах кхеран дин тӀе эцнарш хуьлу уьш. ХӀунда Дала бохург ду оцу паччахьо цаьрга ховдориг. Тахана вайна тӀехӀоьттина волуш волу стаг, тахана Рамзан ву вайна тӀехь, куьйгалла дан Дала шена и дарж делла хӀоттийна. Масала, цо тахана вайга деш долуш долу омра, оцу Делан динехь нисло вай, боху омра ша нисвелла а волуш, массо а заманчохь шен ламаз карахь, массо а заманчохь шен салот дилларца, массо а заманчохь жамаӀатехь хиларца, Дела хьехочу нахаца хиларца, шен доьзалшна Къуръан Ӏамадина ца Ӏаш, хьафизийн хьуьжарш а ехкина, вай мохк нуьре бина, дагахь Къуръан Ӏамош болуш болчу нахаца шен доьзалехь масал гойтуш, хьан вогӀуш волу иза, тахана цо аьллара дина, вай ламазе маьждиге дахчахь, оцу Делах кхеран доьлху те вай, тӀаккха Рамзанах кхеран доьлху те вай, Рамзанах кхеран ца доьлху. И Рамзан ву вай санна Делах кхоьруш. Делах кхерарца ду цо деш долу омра. Хьовсал, мичахь хьажа веза. Делах ша кхерарца, и Дала бохург дейша, боху омра ду цо вайга дийриг. ТӀаккха иза вай Делан леш ду вай. Цундела харцхьа ойланаш ма яхьара, тӀаккха, Рамзана аьлча маьждиге боьлху, ца аьлча ца боьлху бохург ойла дӀа а яккхий, Дала вайна и ала латтавойла иза. И маьждигаш дан а латтавойла иза. Вайга оцу чу дахахьара бохуш, вай оцу чу даха сутара дарехь, сов ваккхийла и Дала. Вай ма Ӏу эр ду-кх цунах тахана, вайн адамийн Ӏу ма ву и тахана, вайн эмир ма ву и тахана, вайна тӀехӀоьттина и хиларе терра, цуьнан хьакъ ду вайна диканиг хьехар, вочунах вай духадахар. Иштта хьовсал юха а, вежарий, ойла ел, и доьзалш гӀойша оцу маьждиге, гӀолаш оцу маьждиге олуш дас омра деш ца хилча. Доьзалшка хьекъал жима бу, кӀезиг бу, кхиаре кхаьчна бац. И да ша водуш масал гойтуш ца хилча. И доьзал эцци гӀо олуш уьш хьостуш, уьш эцца тоттуш, хаза аьлларг хетахь, хаза олуш, чӀогӀа алар деза, чӀогӀа олуш, оцу дас, нанас оцу доьзал, оцу маьждигца марзо уьйр хӀоттийта еза. И санна, церан ден, ненан декхар ду доьзал маьждиге бахийта гӀортар. Церан санна декхар ду юьртан имама, юьртан къедина. Ша вахана ца Ӏаш, эцу дазалла, оцу жамаӀат дазалла маьждиге вахча хин йолуш йолу беркат, цуьнан Делера хин йолу ял халкъана йийца а юьйцуш, уьш цуьнгахь сама а бохуш, уьш сутара бар юьртан къедина тӀехь ду, имамна тӀехь ду. И санна, кху районан къеда велахь, цунна тӀехь ду, муфти велахь, цунна тӀехь ду. И санна, юьртда велахь, цунна тӀехь, кху районан хьаькам велахь, цунна тӀехь. Ша тӀехӀоьттина болуш болу нах дикачу новкъара бахар, дикачу новкъара нисбар, дика некъ хӀун бу? Делан дин ду-кх. Делан дин ду-кх. Оцу Делан динах тасабалар ца омра деш, уьш оцу тӀехь, тӀетоттуш хила везаш ву, цундела эццу меттехь и беш болуш болу болх паччахьо бойтуш хилийла иза, районан хьаькамо бойтуш хилийла иза, и муьлххачо теттина а, муьлххачо хаза дина а, оцу маьждигца гергарло вай хӀоттар, лехар вайн къоман массеран декхар ду-кх. Божа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца ахь билгал ма-дарра, оцу ламазан само еш, ницкъ кхочу барамехь, и ламаз а маьждигехь дакъа гӀерташ а лелаш волу къонах, масалан, Ӏуьйра ламаз хьалоцур ду-кх вай, уггар дийнахь, хӀинца вай дӀадолуш долуш дийнахь, хьалхара вайна хеташ долу и ламаз, Ӏуьйра ламаз а маьждигехь ледарло ца еш, и маьждиге хьуш хила волуш волу стагана, цуьнан хир болуш болу пайда. Цуьнан лаца яла вайн. Эцунах ала лаьа суна, со йозанна тӀе хьажа волу со эццехь. И Ӏуьйра ламазе вахар вайна ма-хаъара хала ду. ТӀаккха наб дегӀа тӀехь тола гӀерташ, шайтӀано ойланаш дин тӀера дӀахьийзайой, набарехьа хьийзош, догӀмаш гӀопал хуьлу хан ю иза. ТӀаккха цуьнан хьокъехь и дан а долу дела, ала а аьлла, Дала мунепакъ нахана уггаре ша халаниг пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз ду. ТӀаккха къаьсттина уьш жамаӀате дахьар муххале дазлуш ду царна. Цундела эццу меттехь, цуьнан дазалла хьахийчахь, и цуьнан халалла йицъеш, цуьнан дазалла схьа а эцна, адам цуьнгахь, шовкъе хир долу дела, цуьнах лаьцна ала лаьа суна. Хьовсал, и вай хӀинца аьлла долу мунепакъ нахана хала хуьлуш ду пхьуьйра ламаз аьлла хьахийра-кх вай, тӀаккха Ӏуьйра ламаз аьлла. Эццунах ала лаьа суна пайхамар дош далийна. ТӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман салла Ӏиша», пхьуьйра ламаз динарг, «фи жамаӀатин», жамаӀате а вахана, «факааннама», волчух тера ма ву иза, «къама нисфал лайл», нисса ах буьйса гӀеттина Ӏибадат дина волчух тера ву иза. «Ва ман саллал фаджр», Ӏуьйра ламаз, «фи жамаӀатин», жамаӀатехь динарг, «факааннама», волчух тера ву иза, «къамал лайл куллаху», ерриге буьйса де йина Ӏибадат динчух тера ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим дийцина и хьадис. Хьовсал, тӀаккха иштта оцу Ӏуьйра ламазах лаьцна юха а хьахийна, Дала Къуръан чохь хьахийна: «Акъимис салат лидулуки шамс». Аша, тӀаккха и Ӏуьйра ламаз хӀоттадойла малх кхетале, «ила гӀасакъил лайл», буьйса юккъе яхчахьана дуьйна, «ва Къуръанал фаджр», Ӏуьйра ламазехь аша ламаз деш доьшуш долу Къуръан аьлла хьахийна эццехь, и Ӏуьйра ламаз дар ду и лиънарг. «Инна Къуръанал фаджр», иза Ӏуьйранна аша доьшуш долу и Къуръан, «кана», хир ду шуна, «машхӀуда», шуна тешалла деш, бохучух лууш дерг, и Ӏуьйра ламаз шуна кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь теш хилла хӀуттур долуш ду шуна и боху. Иштта, тӀаккха долуш долчу цунна юха а аьлла, من صلى الصبح, и Ӏуьйра ламаз, في جماعة, жамаӀатехь динарг, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فهو, иза, في ذمة الله, Делан Ӏуналлий кӀел ву иза. Оцу дийнахь массо а вочу балхах Ӏалашлур ву и аьлла. ТӀаккха иштта долуш долчу цуьнга, оцу Ӏуьйра ламазан беркат хьахийначу меттехь, цуьнан дуккха а хаза хӀуманаш хьахийна цуьнах. Эццехь бусалба наха, дукха хьолахь деш долу доӀа а ду: اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا, Везан Дела, сан даг чохь нур де ахь, сан маттехь нур де ахь, واجعل في سمعي نورا, сан лергехь, хазарехь нур де ахь, واجعل في بصري, суна гарехь نورا, нур де ахь, واجعل من خلفي نورا, суна тӀехьа нур де ахь, ومن أمامي, суна хьалха نورا, нур де ахь, واجعل من فوقي, суна тӀехула نورا, нур де ахь, бохуш, иштта доӀа деш хилла, оцу Ӏуьйра ламаз де воьдуш волуш волчу стагана, и жамаӀате кхоьхьуш волуш волчу стагана и нуьрш дерриге а хирг хиларца элчано саца а дина. Иштта, وعند لقاء الله تعالى, вай Далла герга, Далла дуьхьал вай кхетачу заман чохь, тӀаккха вайна хиндерг, муьлха ду хьуна аьлчахь, Дала элчане кхаъ баккхийтина вайга: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة, аьлла. Хьовсал, вежарий, кхаъ баккха боху буьйсанан боданашкахь маьждиге а оьхуш, и пхьуьйра ламаз, и Ӏуьйра ламаз жамаӀате кхоьхьуш болуш болчу нахана بالنور التام, дуьззина долуш долчу нуьрца кхаъ баккха ахь боху, يوم القيامة, къематдийнахь царна хиндолу нур ду иза. ТӀаккха сан аьтту баьлча дӀасавалар хуьлий, маьждигашка вахар хуьлу сан, буьйсанан ламазехь, Ӏуьйра ламазехь а. Оццул хаза кхелан дина долуш долу и вай маьждигаш даьсса карийча, ма дагана чов хуьлу-кх, ма бакъо йоцуш ду-кх вай. Оцу маьждигаша вайга барт хоттур болуш ду шуна, вай кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь. ДогӀа-м доьгӀура аша тхо, тӀаккха даьсса цӀенойх тардира-кх аша тхо, аьлла, вайга барт хоттур болуш ду. Вай рузбан цхьана дийнахь, вай эцце дахчахьана, вай довла моьттуш ма хилахьара нах, гӀопал ма хилахьара, тахана шаьш дийна волчуьра эхартана шена сайн йолу хӀума тахана лахахьара. И оцул лекханиг ламаз жамаӀате дахьарал лекханиг кхин каро ян яцара-кх вайна. Важа Ахьмад-Хьаьжа, кегий долу тхуна хезна хилча, хьуна а дукха, жайнашкахь дадайна баккхачара олуш хеза хир ду, Ӏуьйра ламазехь беркат лахлуш, Ӏуьйра ламазана гӀоттуш волчун хӀоккхул дика хир ду, Ӏуьйра ламазана гӀоттуш волчун хӀоккхул дика хир ду бохуш. Дерриге рицкъанций, беркатций доьзна долу хӀума ша а вай баккхачара Ӏуьйра ламаз царний дусуш, иштта динехь билгалдина дуй, хьахийна дуй иза? Динехь хьахийнарш, цуьнах пайда а оьцуш, вайн дайша вайга схьакхачийна, пайхамар дош, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дашах хӀоьттина эвлаяаш вайна, вай динехь нисдеш аьлла долу дешнаш, цара олура, тӀаккха Элчан дош даладора цара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана доӀа деш хилла: «АллахӀумма, хӀай везан Дела, барик ли уммати, сан умматана беркат дехьа, фи букуриха, Ӏуьйренашкахь», аьлла, ерриг Ӏуьйренаш ялийна эццехь. Ӏуьйренашкахь бохург хӀун ду? Уьш Ӏуьйранна гӀовттуш хиларца, уьш Ӏуьйранна Далла хьасталуш хиларца, сатесна шайн хьалагӀаттина, шайн Ӏуьйра ламаз а дина, малх кхетталц йолчу заман чохь и Къуръан дешарца хилийла, зикр дарца хилийла, и Далла хьесталуш хиларца, Дела шен къинхетаме неӀарш, кхин йиллина, халкъах Делан къинхетам сов тӀебоьлхуш йолуш йолчу заман чохь Далла хьасталуш и хиларца, Дела цунна массо а агӀорхьа беркат деш ву. Ибн Ӏаббас дийцина, разияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна, шен кӀант Наиман наб кхетта волуш, новмас субхьа, Ӏуьйра хенахь, Ӏуьйра ламаз дечу хенахь вижина шен кӀант вайчахь, فقال, цо элира, له, цуьнга: قم, хьалагӀаттахьа, أتنام في الساعة التي تقسم فيها الأرزاق, рицкъанаш шена чохь доькъуш долчу сахьт чохь вижина Ӏа хьо ткъа? Хьайн дакъа схьаоьцу ца оьцу ахь ткъа? ХӀунда Ӏа хьо вижина аьлла бехк боккхуш, оцу шен кӀанте рицкъанаш доькъучу хенахь вижина хӀунда Ӏа хьо аьлла бехк баьккхина. Хьовсал, вежарий, оцу хенахь Дела шен лешна рицкъанаш доькъуш хилчахь, муха Ӏийр ву, оцу шен рицкъанна хьаста ца луш, шен рицкъ Деле схьа ца доьхуш. Вайн цхьа киций ма дара, Ӏуьйрена гӀеттина жий шал бехкина олуш. Иза цхьа бух тӀера цхьа ма ду. Иштта Ӏуьйренашкара Дала элчан маттехула вайна довза а довзийтина, и беркат лахар ду. Иштта юха а аьлла, من صلى, ламаз дина мила велахь, بردين, шийла хенахь долу ши ламаз, масала, буьйсанна ламаз, Ӏуьйранна ламаз, и шиъ ду, и хьахийнарг, кхин بردين аьлла, хьахийна шийла ши ламаз аьлла, دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву иза аьлла. Ткъа ялсамани чу даха гӀерташ ма ду вай дерриге а, вай гӀур ма ду Далла мукъалахь, вай гӀур ма ду оцу чу. ТӀаккха юха а пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: لن يلج أحد النار صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Малх дӀабузале деш долуш долу малхбуза ламаз а, малх кхетале деш долуш долу Ӏуьйра ламаз а деш волуш волу стаг жоьжахати хаалур яц цунна, жоьжахати чу гӀур вац иза аьлла. Веза хила волчу Дала эцу тӀехь лардалар лойла вайна, и ламазаш тӀехь сутара хилар лойла вайна, уьш жамаӀате дахьарца, уьш маьждигехь дарца. اللهم بارك على محمد. Важа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца и жамаӀатехь лаьцна ламазан хьехамаш беш заман чохь, маьждиге адам сутара деш заман чохь, пайхамара аьлла олий, дешна нах Дала дора-кх, маликаша а, ламаз тӀехь болуш болу нах а, ламаз тӀехь бу аьлла, Деле буьйцуш бу шуна, Деле дӀабуьйцуш бу шуна, цуьнга билгалдеш ду шуна, Дала цуьнга хоттуш ду маликаш, маликаша ламаз тӀехь бара уьш олуш ду бохуш, иштта цунах лаьцна муьлха ламаз дара, и маца дара иза, цунах лаьцна билгалде вайн. Вайна Ӏуналлина Дала вайн белхашна тӀехӀоттийна, вай массо а лелаш долуш долчу меттигашлахь Делан маликаш ду вай лардеш, вайн дола деш долуш долу и маликаш, тӀаккха Ӏуьйранна дийна маликаш тӀе а догӀий, буьйса вайца яьккхина маликаш дӀадоьлху, суьйранна малх дӀабузале, буьйса вайца йоккхуш долу маликаш тӀе а догӀий, де вайца даьккхина долу маликаш дӀадоьлху. ТӀаккха уьш дӀадоьлхуш дерш, тӀедогӀуш дерш цхьаьна кхеташ, церан исме вовшашка дӀалуш йолуш йолу хан ю и, и ши хан. Оцу шина хенахь вай тӀехь Ӏуналла шайн оцу гийсакан чекхдаьлла, исменна чекхдаьлла дӀадахана долуш долуш долу маликашка Дала хотту: «ХӀун деш, шу мичара даьхкина олу, леш, хьан леш болчуьра даьхкина тхо, хӀун деш бара сан леш?» — аьлла хаьттича, дера, тхо шайх дӀакъаьстачу хенахь а ламазаш деш ма бара уьш. Тхо юха тӀедаханчу хенахь а ламазаш деш ма карий тхуна уьш, олу. Шун тешаллица царна гечди ша, олий, Дала царна гечдо. Иштта и ши ламаз, Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз ду. Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз ду. Цундела оцу маликаша шена и тешалла дарна сатесна волуш, оцу ламазашкахь шовкъ чӀогӀа йолуш хила веза Делан лай. Дала оцу маликашка вайна дикаллица тешалла а дойтуш, Дала шен къинхетам вайна тӀебелхош долчех дойла вай. Ӏуьйра ламазана а гӀатта ца гӀоттуш волуш волу стаг, я Ӏуьйра ламаза гӀатта кечам ца бина, шен даима сатасанга вуьйлуш волуш волу стаг, шайтӀа цунна тӀехь а ловза долу, шайтӀа сийсаз ву олий олуш дара, цунах лаьцна аьлла вайн. Ӏуьйра ламаз наб марзлош йолу хан ю иза, дегӀана, къаьсттина кегийчашна муххале а, тӀаккха шайтӀано хаза йо царна и наб, цунах лаьцна пайхамара аьлларг хьахо лаьа суна. كما ورد عن ابن مسعود ма-дарра, قال, цо дийцира, ذكر, хьахийра, رجل, цхьа стаг, عند النبي, пайхамарна гергахь, صلى الله عليه وسلم, نام ليله حتى أصبح, буьйса са хиллалц, са тасалц наб йина, ца гӀоттуш, Ӏуьйра ламаз тӀаьхьатеттина вара и, قال, элира цуьнан хьокъехь элчано: ذاك رجل, и стаг, بال الشيطان في أذنيه, цуьнан шина а лерга шайтӀано хьатӀатоьлла ву, аьлла, элира элчано. Аьлла, رواه البخاري, дийцина иза, عن عبد الله بن مسعود кӀантах. ومعنى هذا, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлчахь, أن الشيطان, шайтӀа хилар ду-кх, قد استولى عليه, цунна тӀехь тоьлла. И ламазана гӀатта ца вуьтуш, цунна тӀехь тоьлла и шайтӀа хилар ду, واستخف به, тӀаккха цо цуьнца гӀопалалла эцна, наб йина цо, حتى جعله, тӀаккха مكانا للبول. Оцу шайтӀанна аьтто бина цо, шен лерга цо хьатӀателлал боху чулацам бу цуьнан. И бохург хӀун ду хьуна аьлчахь, и шайтӀа тӀехь тола а тоьлла, Далла Ӏибадат дарах и стаг дӀахьовзийна бохург ду-кх, и шайтӀа шена тӀехь толарх кхоьруш хила веза, тӀаккха ле гаргал буьйлина, ле чохь сема леташ лелаш волчун со гӀатта велахь аьлла, тӀаккха тхуна къаьсттина, тхо кхиочу заман чохь, тхо гӀовтта ледарло хилчахь, вайн гуттар а хьарчий ма Ӏеша оцу юргӀана кӀел долий, ког гучубаккхий а, корта гучубаккхий а, цхьа меже шелъелла а, самавер вацар те аьлла, вижинаш дӀа олуш дара тхуна. Ах, иштта оцу кепара гӀатта гӀерташ хила веза, наб Делера ю, наб кхеттачахь, миччахь гӀеттачий ламаз дан мегар ду бохург шайна тӀехь шайтӀа тоьллачу нехан хабарш ду. Эцце ла а ца доьгӀуш, дера хьан ницкъ ца кхаьчча, хьуна наб тола а тоьлла, цхьа наггахь виснарг ду и дуьйцуш дерг. Массо а дийнахь, массо а хенахь, хьайн кӀордаллалц наб еш, хьалагӀеттинчунна дан мегар ду ламаз бохуш ма хилийла, ламаза шен хан юй хаийла. Шен хан юй хаийла оцу Ӏуьйра ламазана, вукху ламазашна санна. Оцу хан чохь нисдала а дезаш, оцу ламазана сутара а волуш, шен малх кхетале и ламаз дина, дерзийна, верг гӀатта веза Ӏоьнах хьала. Важа Ахьмад-Хьаьжа, дукхахьолехьа, хӀинца Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз ду элира-кх ахь хала, хӀунда буьйсанашкахь хьаван везаш волу дела, къаьсттина Ӏуьйра ламаза гӀатта везаш, набарх самавала везаш волу дела олий, тӀаккха хӀинца ахь хьадисехь далош ахь билгалдира иза, мунафикъ нехан сипаташ шен, мунафикъ нахана хала ду аьлла, тӀаккха хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аса мунафикъ нехан сипаташ шайгахь ма хилийта аьлла олий, хьехам беш йина ахьа дала ду иза, тӀаккха стага гӀопал даима хуьлуш хилча. Нагахь санна ахь хӀинца ма-аллара, гаргало цо болуш ца хилча, я хьалхе и дӀавуьжуш ца хилча, гӀатта бахьанаш лелош ца хилча, и сипаташ шена тӀехь лелойтуш бахьана хуьлуьйтуш верг хуьлий иза, цуьнан хьакъехь ала вай. Бевзинчу нахана лерах доцуш, адаме само яйта цхьа масал дала до ас. Со дуьххьара хьеха волалучу хенахь муьтӀаӀеламашна, оцу жайнин могӀа шера беша а ца хууш, къахьегна ас, со галваларна кхоьруш, оцу заман чохь Насухана, Дала гечдойла цунна, дийцар а дина балийна, Азхар олуш йолу, Мисрахь йолуш йолу, ах, университет чекхъяьккхина, ваттар гӀараяьлла йолу университет чекхъяьккхина. Оцу юккъехь Ӏаббас, Юсуп, МуӀаввад, Мамдухь, РабиӀ бохуш цхьа Ӏарби лаьттара тхоьца курс дӀайолахь, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолчу хьуьжарехь хьоьхуш, шина шарахь цхьаьна болх бира оха. Цул тӀаьхьа вайн чохь тӀом болабелча, тӀаккха дӀабахара уьш оцу чохь, кхин шайн хӀинца меттиг яц, шаьш кхераделла хӀинца аьлла, дӀабахара уьш вайн махкара. Уьш болчу заман чохь сайн Хоса-Юьртара дуьйна дӀавоьдуш волуш волу со, цаьрга сайна цхьацца сан тасаделла долу дош оцу жайнех хоттур ма ду ас олий, сайн уьш билгал а дой, Водаш гӀиллакх дара сан. Ӏуьйранна со дӀакхаьччахь, ас хьалагӀовттабора уьш бийшина чуьра. Некъа машенца водаш а хуьлура со, сохь машен тишниг бен яцара, и дукха хьолахь лелаш а ца хуьлура, и вовшахъетта сан таро ца хиларе терра. Некъа машенца шозза-кхузза машен хоьцуш со вахана Курчалойхь дӀакхаьчча, ламаз а данза бийшина Ӏаш хуьлура и нах. Вайн шу аша хӀун деш ду? Шу хьафизаш а ду. Шу Ӏелам нах а ду. ТӀе Ӏаьрбий а ду. Аша тхуна гойтург ма вон масъала ду. Оха ма лардина и Ӏуьйра ламазаш. ХӀо муьтаӀеллимех эхь ца хета шуна? Шайна тӀевогӀуш волчу соьх эхь ца хета шуна, олура ас цаьрга. Наб Делера ма ю, хьалагӀиттинчу хенахь ду оха ламаз, бохура цара. Иштта дац хӀара бусалба дин. ХӀара иштта атта лелийнарг, бусалба дин атта ду бохуш, и дай дина лелийнарг вайн волуш атта жоьжахати чу гӀур ву. Вайн дайша дукха леррина лелийна и ламаз. Хан яьллачу хенахь цӀа веачахь, нехан хьашташкахула лела а лелла, нехан гӀуллакхаш а дина, ле балхара цӀа веачахь, оцу шен кӀедачу метте ша вижча, шен Ӏуьйкъана гӀаттарна а, Ӏуьйра ламаз шен хенан дарна а ледарло шен хиларна кхоьрий, тӀах волу шен оцу пхьуьйш доцучу хӀуманна тӀехула доьхкий а хьарчадой, оцу лаьтта цхьа шена кӀел палс тосий, ле кхакх тосий, агӀор валара тхан да. Цкъа а са дахьар дацара цуьнан. Шен хенна Ӏуьйкъана гӀаттар дара цуьнан. Массо а заман чохь и Ӏуьйкъа ламаз хӀинца санна маьждигаш ма дацара вайн, жамаӀатана чу вогӀуш вара тхан деваша, Ахьмад-Хьаьжин да Ӏабдул-Хьамид-Хьаьжа, рахьимахуллахӀу таӀала. ТӀаккха массо а Ӏуьйра ламазана и чу вогӀучу хенахь, шен ламаз а эцна, шен охьахиъна Ӏибадат деш, сатасале дуьйна охьавой, каравойтуш вара тхан да даиманна а. Даим цаьргахь и гина тхуна. Иштта лардеш хила дезаш ду и ламаз. Хьажал, оцу и ламазаш тӀаьхьатоьттуш, уьш муха-муха деш болуш болчу нехан хьокъехь уьш бийцича, иза уьш мунепакъ нехан сипаташ ду аьлла. Мунепакъ нехан сипаташ ду уьш аьлла. Къала таӀала, Дала аьлла, Ӏанил мунафикъина хьокъехь. Суратун Ниса ду, 142-гӀа аят ду иза. АӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим. БисмиллахӀир рахьманир рахьим. Ва иза къаму, уьш гӀоьттучу хенахь, илас салат, ламаз даре, къаму, уьш гӀуьттура, кусала, цхьа боддабелла болуш, шовкъе боцуш, ледар болуш, юраъунан нас, нахана гайта ламазаш дора цара. Наха дина, цара ламаз дина алийта. Амма, ва ла язкуруналлахӀа илла къалила. Кхачам болуш Дела хьахавар дацара церан, кхачам болуш Далла хьастабалар дацара, кӀеззиг бен Дела хьахавар дацара церан оцу шайн ламазашкахь. Иштта куц дина оцу мунепакъ нахана. ТӀаккха юха а аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Лайса салат аскъала Ӏалал мунафикъина», мунепакъ нахана ма дацара ламаз тӀех хала, мин салатил Ӏиша вал фажр, пхьуьйра ламазал, сатоссучу хенахь деш долу Ӏуьйра ламазал, оцу шина ламазал хала ламаз дацара оцу мунепакъ нахана, аьлла цо. «Валав яӀламун», царна хууш хиллехьара, «ма фихӀима», цаьршинца долуш дерг, «лаатавхӀума», уьш богӀур ма бара и ламаз дарца, тӀаккха, «валав хьабван», мел царна и хала делахь а, и данза Ӏийр бацара уьш, аьлла иштта церан хьокъехь. Хьажа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца дукха хьолехь а, маьждиге лела марзвелла волуш волу стага, къаьсттина Ӏуьйра ламазе лела марзвелла волуш волу стага дика хӀума ду-кх цо, шена тӀелаьцнарг дика хӀума ду цо, тӀаккха шайтӀан тӀехь тола а тоьлла, хаза шен дегӀе къахьоьгуш волуш ву и стага. Делахь а, дукха хьолехь а, бусалба динехь а, стага даима ша пайда беш дӀалелаш Ӏа ца Ӏаш, иштта шеца стаг озавар. Шен чуьра озо йиш еш ву, шен чуьра накъост дӀаса, ша дӀалела ца Ӏаш, шен лулахь берш, кулахь берш, шена тӀаьхьа хӀоттабан хьажар декхар дуй цуьнан, царна марздан гӀертар декхар дуй цуьнан, ша цхьаъ дӀалелаш Ӏа тӀечхьана вер ву иза, иштта бусалба динехь хӀун ду цуьнан хьокъехь, Ӏана? Муъминах муьлш бу бохуш дийцинчу меттехь, оцу муъминах муха хила беза а дийцина. Муха хила беза а дийцина. Дала Къуръан чохь шен билгал а дина. ТӀаккха, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. «Валтакун», хилийла, «минкум», шух, «умматан», цхьа нах, «яъмуруна билмаӀруфи», Дела реза волу хӀума де олуш, Берз дерг, важиб дерг, Дела реза верг де олуш цхьа нах хилийла шух. وينهون عن المنكر, Дела реза воцчу хӀуманах адам духатухуш цхьа нах хилийла шух аьлла. Иштта оцу юккъе вахар хир ду хӀора стага, динехь гӀо деш, дина гӀо деш хилар ду хӀора стагана тӀехь. Масала, Дела вовзарехь, къа а хьегна, Далла гергахь шайн даржанаш даьхна болуш болчу нехан доӀа ду вайна асар дина, охьадиллина йозанашкахь карош: «اللهم انصر من نصر الدين». Хьажал, хӀай везан Дела, ахь гӀо дехьа дина гӀо деш болчу нехан, аьлла, деш хилла цара доӀа. ТӀаккха дина гӀо динчех хир ву стаг оцу ша жамаӀате вахарца терра, шен чуьрниг, шен луларниг, шен уьйрашха стаг оцу жамаӀате вало гӀерта веза, цунна и хаза дан деза, цунна хьехар дан гӀерта деза. Волахь соьций, цхьаьна гӀо вайша, ма хаза ду оцу чохь, олуш, и цунна, цуьнца марзо, эццехь хьайх моллас иштта элира хьуна, хӀоккхул ял хир ю боху хьуна, эццехь ваханчунна олуш, хила веза, ша вахчахьана, кхачо хила Ӏан ца везаш, берашха кегий белахь а, беллаш куьг лаьцна шеца дӀабуьгуш, кегий боллучу хенахь дуьйна маьждиге бахар хаза деш, марза деш, хьовсал хӀинца, доьзалийн доьзалш буьйлабелла хан ю сан а. И тхан чуьра бераш, со маьждиге дӀавоьдучу хенахь, дада, со ваийтахьа, дада, со яийтахьа. Оцу кепара йоӀ ерг, кӀант верг, оцу денна массо а ламаза со дӀавоьдуш го царна. Эцуьнан марзо кхетта церан. ТӀаккха ас ваийтича царах цхьаъ, и вукхаьрга хьажал, со вигира хьуна. Со дадас маьждиге вуьгу хьуна. Маьждиг чохь хӀара ду хьуна бохуш, вукху берашка дуьйцуш хуьлу уьш. Хаза хета царна иза. ТӀаккха ламаз эца ца хуург а, хӀокхунна даим ламаз карахь ду бохуш, диъ-пхиъ шо бен доцург а, ялх шо бен доцург а вуьгу ас ламазе. Схьавола. О, ма дика ду цо ламаз олий, шена кӀорда ма дина юкъара схьа а волий, дӀавоьду шехьа иза. ХӀунда, тӀаккха оцу чу вахар марза деш цунна, оцу чу гӀертар марза деш. И марза делла царна, Ӏама а Ӏемина царна цхьадолу хӀуманаш. Оцу кепара хьала кхиъчахь, оцу чохь совцур бу уьш. И санна шен доьзалшна а и марзо тоха езара, шен уьйрашка а, вай хӀокху меттехь кехатех ловш Ӏачул. Вай дӀа ламазе вай дахчахь, вайна хӀоккхул ял хир яра, моллас бечу хьехаме ла духур дара. ТӀаккха нахана вай нах хетар дара, дош хетар дара, хӀокху метта вай тӀуз бетташ Ӏерах, вай цхьанне а, цхьанхьа дагардеш ма дац вай, наха юкъа гӀо вай олуш, шен уьйрашка и хабар олуш, оцу маьждиг чу бига гӀорта веза, тӀаккха вочу хӀуманах вухавала олуш нехь дар, дикачу хӀуманна де олуш нехь дар, бусалба наха Дала шега омра дина долуш долу ши сипат ду иза, оцу кепара хила деза. Веза хила волчу Дала оцу ламаз маьждиге дахьар а, маьждиге ваха аьтто боцчу меттехь и жамаӀат хӀоттадар а, оцу ламазца уьйр-марзо Дала сов яккхийла вайн, и вай ламазца уьйр-марзо сов яларца Дала декъал дойла вай. Амин, амин. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлда, передачан лерина хан чекхъяла герга яхна. Тахана хеттаршна ахь жоьпаш делларх тера, рогӀера тӀейогӀуш йолу передачан хеттаршна жоьпаш делла, Дала могушалла, маршалла а лойла хьуна. Къинхетаме хила волчу Дала вайга ла а доьгӀуш, вайга хаттарш доуьйтуш, вай дуьйцучуьнца шайна мел эцна а диннахь, дин леладарехь пайда а оьцуш болу нах совбахийла, дебабойла Дала уьш. Дала хӀара паргӀато динах лаьцна хьехам бан а, дин даржо а, дин айдан а, дин довзан а Дала хӀокху паргӀатонах ма хьегадойла вай. اللهم بارك على محمد. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, цигахь передачан лерина хан чекхъели, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.